Ok, hnub no peb yuav ua cov nceb no noj na, cov nceb no yog cov nceb lawv xa tim uas Thaib teb tuaj. Nws nim no lub, thaum lawv xa tuaj ces lub hnab zoo li no na. Ces lub hnab zoo li no ces muab tsau kom nws su su li cov nceb no lawm ces muab raug plaub tsib thib kom cov kua es tshee ua khov lawm vaij tso mam li coj los ua noj thiaj li qab no. Ho thaum khov lawm yellow ces zoo li tsis huv, muab ua kom khov lawm, kom cov water khov lawm vaij tso mam li huv. Ces siv cov kua txob no thiab cov ntsuag no, kuv nyiam hom no. Ces nqaij, siv cov nqaij npuas peb yuav tom tab laj los yog me khoom flash meat cov nqaij na. Cov no thiaj li ua tau qab. Yus xav yus nyiam nqaij nyuj nqaij uas cov nqaij npuas tsis yog smoke li no, nqaij qaib los yeej tau tab sis cov no ua qab tshaj. Ces siv dos thiab, siv cov nqaij no na, los hlais cov nqaij no. Hlais cov nqaij no ces nyob ntawm uas yus siv ntau siv tsawg thiab nyob ntawm yus family yus yuav ua ntau thiab ua tsawg noj xwb. Tab sis kuv family coob coob li, kuv yuav siv tag nrho pob no xwb os. Ces nej hlais nqaij, ces hlais li no na, yuav tsum hlais kom nws khais na, diagonal li no, hlais tau cov nqaij thiaj li, ua tau cov nqaij thiaj li ntxim qab na. Luaj tho tas ces muab coj los hliv rau lub tais, ces muab los hlais. Hlais ces nyob ntawm leej twg nyiam hlais li cas los tau na. Kuv nyiam hlais li no ces kuv hlais li no. Ho ib txhia ces lawv muab rab riam tsuav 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 li no, tab sis kuv ho tsis, thaum ua cov no kuv ho tsis nyiam ua li ntawd. Nyiam hlais li no. Ces ib pliag yog muab hlais tas ces yuav muab coj mus ntxuav dej kom tus ntxhiab uas tsw tsw ntsuag ntawm no txhob tsw ntsuag. Hlais tas ces kuv muab coj los ntxuav na. Ntxuav kom cov ntxhiab, tus ntxhiab ntsuag no txhob tsw tsw. Tam sim no ces hlais cov kua txob no, muab hlais ua half ces muab cov xis hauv no pov tseg na. Ces hlais li no, cov kua txob no, hlais kom tej tug ntev li no. Kuv siv ib lub liab thiab ib lub daj vim rau qhov kuv tsis siv lub color green rau qhov kuv muaj cov uas dos thiab yog color green na ces kuv thiaj li nyiam lub color red thiab yellow es nws thiaj li thaum twg ua tau los cov zaub thiaj muaj muaj color na. Tam sim no ces txog dos na, ces yuav ua cov dos no nrog thiab. Kuv thaum ua nrog cov no ces kuv nyiam kom kuv khaj tej tug ntev rawv li no. Ok, kuv tau kuv cov ingredients tag na. Cov nceb, nqaij, ntsuag, green onion, dos, thiab bell pepper, kua txob, cov kua txob loj. Ces kuv xiv cov no yog uas peb nuam tab sis tsis yog peb nuam cov no na. Ntsev, siv cov ntsev thiab kuv only siv cov sauce no xwb na, tsis nyiam sauce ntau, nyiam qhov sauce no xwb yeej qab txaus lawm. Kuv twb pib li ob peb nas this na, 2 or 3 minutes los ces nws twb, cov nqaij twb zoo os thiab cov oil twb los los na. Cov oil from ntawm cov roj twb los los lawm, thiab cov nqaij ntawm no twb already cooked los. Ces kuv tsuas pib kom cov oil los thiab cov tus nqaij ntxim ntxim qab li no xwb. Ces next ces muab bell pepper na, muab kua txob rau ces kuv siv ob rab ntiav uas tus no do, vim tias ib rab xwb no ces do tsis zoo na, tsis zoo do thiab do los cov kua txob zoo li nws tsis pais sab hauv. Ces yuav tsum tau xuas ob rab do kom cov kua txob thiaj li mus sab hauv thiab kua txob thiaj siav thiab. Ces pib pib li no ib pliag muaj zog ces kuv mam rau no zuag thiab nceb rau. Cov kua txob muag na, ces tam sim no ces kuv yuav tso zuag rau na. Cov ntsuag ntawm no twb yeej ua nim no siav thiab os, cov ntsuag no yeej yog ntsuag siav lawm thiab. Ces muab ntsuag pib tsuag tsuag rau kom ib nyuag pliag me ntsis ces cov ntsuag ok rau mam li tso nceb. Tso nceb no, cov nceb no yog cov uas qab qab os, tso tag nrho cov nceb no rau. Kuv family loj na, kuv muaj big family na thiaj ua ntau os. Yog leej twg tsis paub uas cov nceb ntawm no leej twg tsis paub ua noj los muab ua li no noj qab kawg. Ces muab qib qib kom ib pliag cov nceb mix nrog cov nqaij thiab ntsuag thiab kua txob tas rau, nws mam rau sauce tom qab. Rau ib teaspoon sauce xwb na vim tias cov nqaij twb qab qab lawm. Cov peb no no ces rau ib qho me me li no xwb. Cov oyster sauce, cov oyster sauce rau, ces kuv rau li ib fourth cup. Vim hais tias cov no thiaj yog cov ua cov qab, kuv rau li ib fourth cup rau. Thiab cov panda ntawm no nws yeej qab qab uas ntsev os, thiab qab qab teeb vam nyob hauv os. Ces yog hais tias yus tsau ib yam li yus nyiam na, leej twg nyiam qab tshaj no ces leej twg tsau qab tshaj xwb. Ces qib qib kom ib pliag uas cov sauce no mix nrog cov khoom hauv no tas no ces kuv mam rau dos tom qab na. Kuv rau sauce thiab ntsev ub no tom qab vim hais tias kuv tsis nyiam rau ua ntej na. Yog tias kuv rau ua ntej no ces tsam ib pliag tsis qab ces tseem rov qab rau dua thiab ces kuv tos kom at the end kuv mam rau kuv thiaj paub hais tias cov khoom kuv ua ntawm no nws twb nim no tsis su na ces kuv thiaj paub tias yuav tsau ntau npaum cas thiaj li qab. Tom qab kuv muab cov nceb thiab cov sauce tag rau ces kuv tsib li 3 or 4 minutes ces zoo na. Ces kuv rau dos rau lawm, tab sis rau dos rau no ces tsib ib pliag kiag xwb os, tsib ib pliag kiag kom cov dos nrov no ib nyuag tuag me ntsis xwb ces ready to noj na. Ok, tau lauj, tuag lauj. Ok, kib tas ces hais noj na. Nyob ntawm yus nyiam noj ntau noj tsawg, tab sis kib li no mas qab heev li os. Mas kuv tus girl mas nws yeej yuav los xav keem time xwb na. Kib tau ces coj los noj na. Coj los noj mas qab heev li os, cov nqaij no na.